Pemirsa, tim Barito Putera sudah menjalankan dengan baik skema nang telah diberikan hingga bisa meraih kemenangan wayah menghadapi Rans Nusantara FC. Pemain pun dinilai sangat berani wan konsisten hingga akhir pertandingan. Walaupun sudah unggul kada membuat pemain bertahan, namun terus melancarkan serangan. Dalam laga lanjutan ini, Barito Putera berhasil unggul 4-1. Tim Barito Putera sudah menjalankan dengan baik skema nang telah diberikan hingga bisa meraih kemenangan wayah menghadapi Rans Nusantara FC. Pemain pun dinilai sangat berani wan konsisten hingga akhir pertandingan. Bahkan sudah unggul, kada membuat pemain bertahan, namun terus melancarkan serangan. Demikian dipadahkan pelatih Barito Putera Rahmat Darmawan wayah jumpa media usai gelaran pertandingan Barito Putera versus Rans Nusantara FC pada lanjutan laga pekan ke-24 BRI Liga 1 musim 2022-2023 di Stadion Demang Lehman Martapura, kamarian Selasa 14 Februari 2023. Rahmat Darmawan mengucapkan terima kasihnya kepada seberataan pihak wan pemerintah daerah nang telah memberikan support luar biasa hingga memberikan suntikan nang menjadi motivasi bagi bubuhan pemain. Namun dukungan pemerintah daerah nang memberikan rasa kebanggaan ini, ujar Rahmat Darmawan, kada menjadi beban bagi pemain, tapi sudah menjadi tanggung jawab dalam bertanding. Kehadiran Barito ini, Barito merupakan kebanggaan masyarakat Banua. Mau tidak mau, ketika kita bicara masyarakat Banua, kita merasa mewakili masyarakat Banua di dalam setiap event yang kita lakukan, setiap pertandingan kita lakukan. Dan tentu kita sangat terima kasih pemerintah daerah kali ini begitu mensupport kehadiran kami, perjuangan kami dengan memberikan apresiasi kepada kami. Dan itu ada atau tidak ada, itu sebetulnya merupakan sebuah keharusan seorang profesional harus bermain dengan motivasi tinggi. Tapi tentu dengan suntikan yang diberikan oleh pemerintah daerah, bahwa akan semakin memberikan rasa kebanggaan kita juga kepada masyarakat, juga rasa bertanggung jawab semua pemain untuk memberikan. Sebelumnya, Ketua DPRD Kalimantan Selatan Supian HK wan Gubernur Kalimantan Selatan Sahbirin Noor akan memberikan total 30 juta rupiah dalam setiap gol nang tercipta. Dalam laga lanjutan ini, Barito Putera berhasil unggul 4-1, namun masih tetap berada di peringkat ke-16 klasemen sementara.